Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Tóile aijjar ziyán news iriya, Amerikar Treasury Department ottu fas goríbolla buli Senate or mazé ekkán bill ore dase, amendment ore dase, aijja fas goijjé. Ére bútore senator ókkole beci issá tara support goríyore tóile bill ibáre banaiyé. Tóile ibá háit dinor bútore Amerikar Joe Biden administration ottu ibáre dase ain banai félaibolla buli, kanun banai félaibolla buli Senate ottu dase zut diyé. Tóile HR dase 4350 zibá niki NDAA zibáre dase Obama tara sections 6030 mani 1630 United States Policy Obama kanun ibá dase edde international financial institution mani Bormar mazé Bormar NUG endilla National Unity Government ore support goríbolla, military re support no goríbolla. Tóile kanun ibá de senator ókkole tara dase banaiyé de yíanore news or mazé clear gorí aiccé. The Secretary of Treasury shall instruct the United States Executive Director at the H International Financial. Tóile ibá senator ókkole dase tara amare ei kanun loiyore ze tara sói democracy system ot firi aiyé, tarare support goríbolla, ar dase sói kanunore dase solaibolla. Tóile Amerikattu zedún tiañ foicá ókkol modot gorá fore, iín dase NUG loiyore link goríyore goríbolla, ar military re no goríbolla, kanun ibá dase banadde yíanore tara dase news or mazé clear gorí aiccé. Tóile senator ókkole zibá niki Bormar military council or zeduggún tiañ foicá ókkol, zeduggún tarare dase modot ókkol goittó, iín beggún bon goríyore tara tiañ foicá baáre asé de óile iínore tiya gorai félaiyore, endilla ze honó bank ot, UNDP bank buli hoó, IMF or hañsé buli hoó, UN or honó agency r endilla bank ókkol, endilla UN or honó agency r dhoóñr tiañ foicá ókkol zodi Bormar military loiyore link loiyore ham goré de óile tarare iín tiya gorai félaibolla. Tóile Amerikar Treasury Department or secretary zibá asé, Treasury should instruct mani tarattu ibá dase gorí za foribó en hoiyore de senator ókkol Amerikar Senate or mazé tara dase bill ibáre banaiyé buli ki hoiyé, the United Nations Office for Project Service, UNOPS, ítara dase be responsible for financial management. Tóile honó UN or agency ókkol tara tiañ foicá ókkol Bormat di no faribó. Military loiyore honó link gorí, honó ki, honó NGO, honó agency ham gorí no faribó. Tóile NUG loiyore, NUG re support goríbolla, NUG loiyore link gorí ham goríbolla buli tara dase ham iínore goijjé en hoó. Tóile ehón senator fas gorónor baade dase Congress, Congress e fas gorónor baade dase administrations of Joe Biden, kintu dase fas goríyore bill ibáre dase lamai doonnan baki asé buliyore dase news ókkolor mazé yó lekké de yíanolla onorar modde tuli di. Karain state ottu Karain or manúic ókkol, beci beci manúic ókkol dase Thailand or Meksop or mazé foóñiccé goi, beci lorai solonor zoriya manúic ókkol dase zan basaibolla buli éçe foóñiccé goi de, yíanor mazé Bormar National Unity Government ottu Thailand or government ore dase tarare temporary shelter dibolla buli Meksop or mazé temporary shelter diyore tarare relief ókkol, háiddo ókkol dibolla buli NUG torfottu Thailand or government ore request goijjé de yían. Military ókkole operation gorónor zoriya manúic ókkol ziín táiyore zagói fore, tóile Meksop or mazé foóñiccé goi de beci manúic ókkol Karain community torfóttu yó tará dase Thailand or government ore apil goijjé. Tóile tará afadote tará border kúli diyé, kessú manúic zaito de de yíanore Thailand or government ore cúkuriya zanai. KNU, KNU torfóttu welcome goijjé ancto zon terrorist military council or military re ziyata dóri felaiyé de lorair mazé, Laco Cor mazé dase lorair mazé dóri felaiyé de ziyata Ziyata añctó zon dóri felaiyé de yían de asé news or mazé aiccé. Tóile, Karen National Liberation Army junta troop in Karen State or mazé Myawaddy mazé lorai soledde étolla. Lorai íbar mazé de asé beci hóti ókkol ór buliyóre news or mazé hoiyé. Tóile National Unity Government e hoódde ki 18 zon Bormar military re mari felaiyóre, the National Unity Government said 18 Myanmar Army troop, mani 18 zon Bormar military were killed, mani mari felaiyé, añctó zon ziyata dóijje de. Tóile Lachócho mazé tóile beci átiyar ókkol, dana ókkol, ostor ókkol de asé faiyé buliyóre NUG torfóttu tara announcement goijjé. Ziyata añctó zon dóri loi aiccé, 18 zonoré de asé mari felaiyé ziyat guli mariyóre. Tóile armed men shot dead in six villagers. Tóile uggúa átiyar dóri aiyé, átiyar loiyóre farailla só zonoré, Palowa Township or mazé, Palowa Township Shan State or mazé. Tóile só zon de asé faraillaré mari felaiyé de yíanoré de asé Chinland Defense Force ottu Palowa said the armed men abducts four villagers. Tóile átiyar dóri aiyé sair zonoré de asé dóri tuli loi gilgói, three company employee, mani tin zon e de asé company r mazé ham goré de manúic ókkoloré, tóile tararé de asé farar baáre loi zaiyóre mari felaiyé buliyóre yían de asé news or mazé aiccé. Tóile Myanmar Now ye de asé interview goijjé de Captain Nito hoódde ítar loiyóre, tóile keéngorí de asé tara átiyar ókkol, weapon ókkol tara de asé production gorér. Tóile ehón PDF or torfóttu nizossó tara de asé átiyar ókkol, nize baze mine bum ókkol, endilla landmines, endilla grenades, endilla bum ókkol tara de asé nize banar buliyóre news or mazé tara de asé leikké, interview r mazé hoiyé de yíanoré news e banaiyé de. Myanmar civilian NUG e de asé thank you goijjé Thailand or government ore. Karen citizen ókkol ze tara temporarily border cross gorér over the borders for safety due to the intense fighting between ethnic Karen armed group odde KNLA loiyóre, military loiyóre, tóile refugee hísabe tarare de asé Thailand or government e zaga diyé buliyóre yían de asé ehónor news ot aiccé. Thousands of Karen peoples displaced by fighting between Karen National Liberation Army and junta troops, Karen State or mazé. Tóile Thai authority ye tarare gólibálla zaga diyé en hoó. Tóile ehónor ziyán news area, Arakan State or Mondu Township or Tombio Lawe mazé Burmar Military Council or duwá rengumottu Wangri Shokuddo Arakan Premier ziba Chief Minister tara de asé Tombio Lawe mazé ziyán niki reception center asé, Rohingya ókkol, refugee ókkol gile raké de yai de asé sekkén ére de asé tara visit goijjé en hoó. Tóile recently time ibar bútore bóle kessú manúic ókkol Bangladecóttu ekule faraiyóre giyé de asé, tóile tarar ére de asé foóñiccé en hoór. 17 December or mazé sub minister, 18 December or mazé news yían publish óiye de. 17 December, 18 December. Some military council minister on the December 17 call for the admissions of Rohingya refugee fleeing to Bangladesh camp. Bangladecor camp ottu kessú Rohingya ókkol de asé wapes foóñiccé de manúic híinor ére de asé ítarare sur gorí gorí Bangladecóttu giyé de eriya. Tóile tara de asé Tombio Lawe ziyán niki reception center asé, ére tarare yai camp bana raikké de ére de asé, raikké ére de asé duwá minister foóñiccé. Rakhine State, they arrived in the Tombio Lawe sub township at around binna 9 baze tara de asé foóñiccé buli Bangladec Bormar border ziyán niki Tombio Lawe asé zaga yíanot. Ete asé Union Minister for Border Affair, Lieutenant General Tun Tun Naing hoódde íte, social worker the Union Minister for Relief and Resettlement, Doctor Doctor Htike Kheng hoóde maiyafua íba, tóile Rakhine State Chief Minister Doctor Aung Kyaw Moe hoóde íte. Tóile tará dase eçe foóñiccé, ítarar dase, zibá niki reception camps, Tombio Lawer dase left side mani Bandakottu resettlement center, ziyán reception camp number 2 yíanot dase Kein Cóngor mazé tará foóñiccé buliyóre news or mazé aiccé. Tará yar baade helicopter loiyóre taráre dase BGB compound or bútore tará tinna fañssúa baze untu wapes giyégoi buliyóre tará dase hoiyé. Tóile eçe kessú Rohingya ókkol Bangladecóttu foóñiccé de, tará loiyóre dola óiye buliyóre yó news or mazé clear goríyóre aiccé. Ei hísafe Rohingya ókkol Bangladecóttu sur gorí aijjó foijjonto zadde tará nizor military ókkolor loiyóre dase bála kuwalaibálla nizor dase ze niki insáf oddo nizor right olla fight goredde untu sur gorí zargói de ítara Rohingya ói no fare, tará Rohingyar bútore tarár hono dase Rohingya hísafe tarár forisoy ói no fare. Ehónor ziyán news area, another 613 mani 613 zon Rohingya Bácon Sóror mazé cónibar din azinna foóñiccé buliyóre Patanga ziyán niki Chittagong Patanga Boat Club ottu tóile Bangladesh Navy ye dase loigiyé buliyóre tóile news or mazé aiccé. Tóile Ukiya adda Balukhali camp ottu ítara dase Bácon Sórot giyé buliyóre diyan Navy dase ship around 10ta 30 binna 10:30 baze taráre Chittagong ottu tuliyóre taráre ek rait rakí baade transit camp or mazé ek rait rakí baade Shahin College or mazé rakíyóre taráre loigiyé buliyóre news or mazé aiccé. Rohingya ókkol Bácon Sóror mazé tóile dinor 1ta 45 minitor mazé 2 baze tará eçe foóñiccé buliyóre news or mazé. Tóile Rohingya refugee ókkol Bácon Sóror mazé tará foóñiccé de yían dase taráre Bangladecór diyan Navy ye 613 zonore dase loigiyé buliyóre news or mazé tará leikké yían onorar muntu tuli dóijje.